Voyar Balak ben Tippor et kol asher asa Yisrael la emori Voyagor Moab mipene ha'am meot kiravhu Voyakots Moab mipene bene Yisrael ויאמר מואב אל זקני מדיין עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו כלחוך השור את ירק השדה ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פתורה אשר על הנהר ארץ בני עמו לקרוא לו לאמור הנה עם יצא ממצרים הנה חיסה את עין הארץ והוא יושב ממולי ועתה לכנה ארלי את העם הזה יעצום הוא ממני, אולי אוכל נקב בו, ואגרשנו מן הארץ, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר, וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים באדם. ויבואו אל בלעם וידברו אליו דברי בלק ויאמר עליהם לנופו הלילה ואשיב אותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי וישבו שרי מואב עם בלעם ויבוא אלוהים אל בלעם ויאמר מי האנשים האלה עמך ויאמר בלעם אל האלוהים בלק בן ציפור מלך מואב שלח אליי הנה העם היוצא ממצרים ויחס את עין הארץ עתה לך קבל לי אותו אולי אוכל להילחם בו וגירשתיו ויאמר אלוהים אל בלעם לא תלך עמהם לא תאור את העם כי ברוך הוא